Cocok, cocok. Baliné bener. Pelajar. Pelajar. Ilmu apa ya bakat? Iya. Ya, yo, nyuang. Panak kaé, Pak Baknya nasi ginggo. Wéh, nasi ginggo, nasi ginggo, wéh. Gimana nasi ginggo? Enak tuh, Cenik. Sing bani yén ngemangilé, ah, ajak nah. Wéh. Yang, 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 Nah, saja aku. Cara jeneng né mau paling-paling. Kéngké, dija umahné nyén adané kéto, nah. Wah, gitu. Yang ulun ngelarang atau tadi balian atau itu nyén. Balian apa jenengé kéné? Balian beranak. Apa panak balian? Dah. Macam-macam. Koné Déwa Agung Putra dini sungkan, koné seken apa sing to? Dadi odi galungan ring jalan-jalan. Saja, saja, Dé, saja. Jangan tugas mulai bayar. Jadi, Mbok. Bébék bujang ke. Ada Bali, ayo mene panas jadi. Lawan, lawan, lawan. Suba tawang laguné galak-galak. Lomasari madan lo bawak-bawak. Lagu dadi puputné pucuk-pucuk. Seraka lano puputné ngidang nyujuk. Nanging beli dini lakar sayang. Karena kepin tataran laguné nyebut. Yang tadi sengaja patah anemi. Beli kal dadi dangap-dangapé. Oh, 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 nyelekep di bangkang ati. Ogar, ogar, ogar. Gending yang tadi sundel satangkeng apa galang. Beli kal dadi tukang komponé. Jongkokin kecirin basa pindut. Krecit, krecit, krecit. Pun, pun, pun. Oh, sajan, mula jelema sing beres tepuk di jalan. Oh, di jalan kuné ngumbar asih. Iya, kan lawan tongos. Sing dini tongos-tongos. Sing dadi. Aduh, jani jak capek-capek ya ngunyang. Ini, yang jak ngosongan, biola. Biola. Men, aku udah aja belikan lagi panak. Kegaénan tiang. Tuh, 11. 15. Kegaénan tiang. Kan sing sekawan. Banyak, banyak, banyak. Adé, adé. Kemudian, kadang-kadang nak beginan begini. Kalih upah jiwa, mau upah bendang silo, si tayo, si tes limang sari, kali dari dia. Patut memang jadi raja, di saya budaya. Ada nalo dadi raja dini. Kuning dini raja né sakti-sakti, kéngkén dadi raja. Raja, raja tuh, Melo. Oh. Yo, Pak, kéngkén carané? Sakéwala Madé, nah, bulan ngajak tiang. Tiang nak nawang pesan, kéngkén carané ngelatih bos tiang. Nah, lu, lu. Kang, tak ketuang. Eh, Mama. Man, man, apa, apa. Menurut aja, tiga kelemahan tuh. Ratu ini di Kisayu Mandala. Pengen rahasia, tuh. Beli. Yén beli nyak majanji bani tiang. Wantah ketiga, sané patut kucehang tiang. Kesatian tiang salah. Menané nomor besik? Nek besik. Ida madué cakepan mata, dan nalo pusaka, baik demi pengesinan ya. Oh, nalo. Nalo pusaka. Nomor dua. Ané nomor dua, ané sakti mawasesa, wantah kekudung, ané madan kekerajian, awinan tetangkep, bumi dini saya Mandala. Nomor telu. Bukan nih. Tuh, aku pindah tempat aja. Madan dan lebih saya. Tuh, tuh, ini kesaktian itu. Halo, pusaka. Dan lebih saya. Yang, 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 Iya, ning jagat kapurih manudasa. Yang ini kapurih malu, nek beling, nek bang informasi. Nawang menangkan bayo, nek. Agung ngortang, nek, nek, nah, ini, nah, agung macamnya, ini. Dengan beli, nongone, raris memarga. Ayo, Pak. Ya, ya, Ratu. Pang maciri, pemikiran lah. Atur, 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 banyak kecil, atur, atur. Gawe, gawe. Ané beling-beling, di malu, jangka. Iya. Ané beling nak mula di malu, tau. Ya, tengah, apa, wé? Ané lengah-lengah, di duur, jangki. Duh, nyemak tali, Man. Né lengah kegantung di jam duur. Tak lengah, beli ni barang patung lengah di duur. Né lengah ke duur. Ané bajang-bajang, di tengah, jangka. Ah, ini dah urus. Nah. Ané bajang-bajang, jang di tengah. Tengah kemarin tu. Apa? Jadi ya? Ya. Tak, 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 gedé, Jil. Ya, gedé kok boleh, Dok. Tak, tak, aduh. Munyi. Suaranya manis. Dan nang Sami. Lek nyelek ini kukulé. Eh, kamu. Terus, aduh. Jegég sané bagas jani. Ini panjang cak nih, panjang cak. Ah, semua panjang itu. Nah, ternyata ini. Wah, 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 panjang. Ya, sing ujan, no, sing ujan, no. Bangun, Cik, no. Bangun, Cik, no. Bangun, Cang, no. Ngantenang macan itu nih. Ya, orang sih, no. Nanti orang mantau ya, no. Lén, harus, harus. Men, pada, aduh. Bangun, Cang, no. Ngantenang penyingakan itu nih. Ngelit. Ya. Gitu orang gitu. Uling SD, cuman kan uling SD. Alah, betul, Mira. Dah, ya. Ya, ya. Jernih, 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 jernih. Tut. Yan di catus pata, kadi apa iwala? Ring catus pata puniki. Kembali nih. Ring catus pata. Benar. Wah, ini ring catus pata. Benar. Maksudnya ring catus pata. Benar. Sakadi Sang Hyang Rawi Kuai. Ya, kurang situ. Melang situ. Kadi apa tuh? Yan inur gamayang titiang, tan bina sakadi Ida Sang Hyang Brahma, Sang Hyang Catur Muka. Oi, aing tuh. Oi. Aing tuh. Oi. Oi, aing tuh. Oi, oi, oi. Oi, aing tuh. Oi, oi. Oi, aing tuh. Oi, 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 oi. Amba. inggih, oh inggih, oh inggih. Dok. Ya. Bangun, Ci. Pun bangun, yuk. Apa ci bangun? Anu. Ya, ayo, apa ya orang tu? Bangun, Dok. Nggih, nggih, nggih. Oh, inggih. Terus. Iring jelang solah. Ya, saya iring, aduh. Para jana. Sing bisa ngalih haluan. Nah, Haji, nggih. Beli ngalih haluan sing bisa. Cang beli. Utawa ada dua gong Prabu main laku hutan. Ini Prabu yang. Mending pindah tiga. Oh, ci urut. Ah. Jadi itu dua. Para kang saya. Pertama, iya, itu banyak gedé kan. Apa gitu, Pak? Ada sih, deh, lu juga. Ampun, bayar mungkin 800 gitu ya. Oh, iya. Pertama main. Semacam sudah, Bang. 800. Macam-macam, ya. Oke, pecat. Iring langsung aja nih. Yang saya iring. Duh, mawi. Bonus lain. Beli, beli. Oh, ya, boleh dua gong pada buka gitu. Boleh, Cang. Nak apa aja waktu nak dalam. Gampang tuh. Oh, nak belum dalam. Cik, cik, tuh. Ini asalnya jam yang mau kuning nih. Oh, cik, sana gitu. Ada, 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 ada. Nggak boleh, nggak boleh, Cang, Bi. Tenang, tenang, ya. Udah, ya, boleh. Cang, kamu boleh. Pecah lah. Pecah lah, pecah. Cing, pecah, cang. Bela di dua gong, apa kabar? Kan iki apa kabar di dua gong? Nyanyi ajak yang beli jadi laklak dikirim ke jomblo. Ada kan, deh. Ada. Ah, kan? Cing. Oh, kayak gitu. Macem, Cing. Wagong mana? Wagong jani. Nggih, jani. Iya. Nggih, siang ratu. Jani bakal ada syarat anu. Nah. Tapi yuk, terus. Anak tangga ginur pidan. Pring abang bungkahan manis kojar rurung manis. Yéning ratu mawacana dirgamayang titiang. Sekadi sekaliné ampang angin ratu. Kadi rasa nyucur manis, sehingga nembus swarga loka. Menawi tasembang sekadi mangkin anggan ratu udah, minab napi? Tengah. Pedang nih. Semua ngoren. Lian kayun dan sipit. Jani mawinan napi? Nah, tadi ngawinan yang punika napi? Kuasa masih. Wadah kejaga. Dia saya mandala kekuasaan. jagat dini. Bekasné Ida pinaka nedung jagat dini. Nah. Ring Tisaya. Tisaya Mandala né bener. Dah mirib pacang ngrabinin. Cutet té pikenoh Déwa Ratu puniki. Jagi marabian majeng ring. Ya, Ratu. Nganti. Apa itu? Padéwasan. Tunggu hari baik. Raja Wiwaha Utami. Yadnyané paling utama né, Suri. Waduh. Pawiwahan. Pawiwahan. Karya agung sanusantara ngaksian. Ayo. Kalangkah ini ci bang beli di panitia pebatan. Pebatan, Jang. Kau konsumsi ci. Makanya. Nampa céléng sing perlu anggo blakas. Mana apa? Sensor. Wih, sensor. Man, ngadung lawar sing perlu anggo lima. Man, molan. Wih, né duka ada né. Né dia. Duka atas sensor né. Bal, bal, anggo wadah komoh. Wah, pang né penonton moné né, idang langi di komoh. Wah. Wah, benar, benar, benar. Waduh, tuh. Nah. Sapi wala maju. Nih, sing suba, sing suba. Para musa nganten. Jadi, laki sing idang laki ngajak ida. Topeng nah itu. Oh, topeng ini. Apa ya topeng tuh? Halo. Halo bébék terus. Halo bébék terus. Beco, beco sepuk. Beco sepuk selang. WC kan sudah sejuk. WC madu. Masih madu. WC bangkén semua. Pun basangé. Udah bijil. Nggih. Pang sumringah ya Yadi. Jalan, jalan. Ada, ada, jam suntikan saja. Nah, libur tuh. Libur. Lurus. Main kénten, ampun. Soalnya mungkin udah mending banyak. Trilala, trilala, kuasa diri kami. Nah, Bang. Sudah kami masuk ladang banyak uang, kereta, mobil. Banyak uang, kereta, sepeda, mobil. Banyak uang, kereta, oto, mobil. Aduh, dah senang hati. Aduh, dah senang hati. Apa yang lagi kami pikirkan sendiri? Apa yang lagi kami pikirkan sendiri? Senang, aduh, senang, dia dalam yang hati. Senang, aduh, senang, dia dalam yang hati. Dengan tahu pikirkan sendiri. Aduh, dah senang hati. Aduh, dah senang hati. Yén bener kéné-kéné, pesu ja uang gumi ya. Siap lah samrat cicing ngomong tepung ulas bener. Meh, tawang apes. Aduh, aduh. Aduh. Adi, adi juga ide. Ulas pengenalan ini, nemuan anaknya berdua. Katanya Adi. Rakat saikat tresnan Sang Hyang Semar Wati, kéto, masih beli kapan Adi. Adi, Adi juga ide. Singak dari Adi. Iya. Wéh, koné madopéng. Lempar, lempar. Ya, dah, cek aja. Wah, wah. Wah, wah, nih kau. Wah. Wah, Putat mata kata kalingkang. cécéng dulu, tukang tua apa? Napi niki? Tanya nih tuh. Napi niki? Lempar. Oh, ada campur. Jak ngibur, Beli. Ya, selalu. Gampang. Magending, Beli. Cek song, cek song. Cek song, cek song. Kangguang, foto cek song, yang budi pernah cek song. Nah. Nih, cang rayu. Nah, lo dados ketinawan. Buat kira-kira sapunika. Artine cinta, artine sayang, mulai tumbuh di hati. Alah, tiang alah beli, yén tiang Penasaran, beli penasaran, sira ké demen. Pasti DGR, DGR, liu trunane sane majenggot. Dong punapi, dong punapi, pasti. Demen kén beli. Pendasar wijil mantri inyo galuh. Karuan gedé ni, pendasar, beli pendasar. Jagonya nggak benawang beli pendasar. Iya. Ayo dong. Ayo, ayo, Dena, digendong besar jendela kaca. Putih, putih, putih gandeng. Ayo, sampun, sampun, guyur. Sampun, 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 sayang. Kita dalam kote. Nganjang saya bingung. Eh, Dino, dong saja dari nama, Bang. Oh, tadi penyeruan. Bengong, bengong, titiang ngetonang tikas-tikas buroné dini makejang. Kukun-kukuné rangah, jeneng-jenengné raket, aéng-aéng saja goban-goban buroné dini. Oh, liangan babungut liang. Tur déwa ratu, tan pejangkan ngelur sebang-sebang. Yén ada anak munyi tan kaji adané. Yén tong kosong, nu nyare munyi. Né munyi blék pécok pijit, bésér, bésér, lagi kuping. Mamane, mamane, udah, kekeh. Sing mampu, ya. Sami megaé gitu, serius-serius. Jadi biasa. Yang di lapangan anak ngen papat kan kalau. Eh, Pragnyawati, Nyai. Eh, suba meluap, ngapa? Apa yang ajak upacara tadi rasa? Suba meluap, ya, ini, ini. Eh, bangkawan saya, liu cara jalan anak kali somah. Yang sing mulian Ida Kaping Tresna, Gandara Wiwaha, papadane dadi kelarapan sasa buaté Buda Wiwaha. Nyén, nyén bakal ngurangi Nyai ini. Nyén. Né, jani waki, wak sing kubuh bakal ngarang ya, Dut. Wah, terus tuh. Yang ngaherang Gong Wirosa. Nah, salah lu sing jani. Sampun rika ring Anu, anu, oh, tapi wasan. Anu, nu. Étan, sampun. Anu, anu. Sareng, sareng kakung istri, sampun. Tiang Dalu Pragnyawati. Iya. Mimih, Ratu inggih, punten. Merasa liang, merasa lega, kena ya semua kene. Aduh, kotonin, kena ya semua kene. Ada moton, ada moton nih. Jani, tugas cai ada dua. Nggih, ya, Ratu. Masesangi, ngaturang pajegan, guling bebangkit. Kuda jelione. Cek ata darah banyak pertarane. Sami pelinggih lagi guling. Benar. Ayo, wah, banyak pelinggih dia tentang sakit guling, lu. Yen suwe, sing lamun kena gelah, eh? Ngidang, ini cening merangkup aja cening Galuh Pragnyawati. Durung kuat mawirasa. Ada yang kira ternyata calon jadi kuli. Ah, ayo ini. Lewat, Pak. Oke. Iki sampun tarian saking Sumanggup Bajang Singgih Ratu. Odong, nih, baliane, ya. Nah, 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 ngene jero balian sami. Nah, ini dulu, ini. Jantos, semua jantos. Yen mresida, kenapa putra mahkota dini mesanding ngajak dia Galuh Pragnyawati? Nih, cai, cai makejang nih. Cekel manupa, jadi asem sing gae. Cekel manupa. Tenang, kapaku. Pokoknya wis gampang. Masukin, sing masukin. Gampang. Eh, cocok, nggih. Kayaknya cening nenek. Jangan ada berisik monyet. Jadi, kene. Turun-turun sekalian prestasi olahraga juga kan menjadi yang kelas satu masih diperhatikan, kelas dua itu untuk menulis sendiri mendaftar kan biar nggak sing seperti mendaftar jadi kan main cuman sing kali yang terakhir si apa kan kan TPA kan. Nggih, jalan putih. Yén buka kéné, kénkén, Bu. Niki kan Ini bagus, Déwa. Ibu anak menaik pisan, cening gelis munggah di sini sana. Masuk ke Sakura nak. Undang déwasa, coba dibuat. Mau sada, larang obat-obatan, Ibu sing nawang. Nah, ini ada buku pencerahan Ibu hidup kali ini. Oh, ya, makanya bagian sanggup bakal pada anak Ibu ke sini. Nah, ini pada kita dulu. Jani gelah, Ida olas kéné cai. Kénkén tiban cai sayang. Pang ya, panak gelah nénénan. Pang idang bener. Pang idang misi lamun kena gelah idang rangkup aja dia kalau Banyuwati. Dadi ugi di déwé dadi capé. Idang misi lamun kena gelah. Ini mana ada tuh? Tadi kenyaman padang cai itu. Kalau menerima dari pegawai gelah ini di saya Mandala. Kan gelah gaji gedé. Tuh, Biang. Gaji Biang bayar kenyang. Koné salah, eh. Gitu tuh daftar, ini. Ini mau pada pada gelah, mah? Dong. Pas buka latihan, latihan Popnas. Ini mau pada ketawa. Padahal latihan Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Jumat, Sabtu. Jebul. Sing ngerti gedé-gedé. Opah aja itu betul. Apa, apa, ya, bro? Ya, Allah. SMA ini mungkin. Wah. Niki sampun. Kiri, kiri, kiri. Oh, mantap. Kesehatan ya, padahal pas ini, Pak, gini, Niki, niki bantené sampun jangkep. Nggih. Pas kecelakaan. Red, red. Dan waktu itu, niki mana? Segera. Macam-macam. Apa ini? Wéh, kan, yang boleh. Ya. Tapi kira, itu, apa yang kau tahu? Aduh, wéh. Pas lagi kadua mun bakrah. Kalau lupa, minta maaf. Kadua nika, kondisi dulu tidak bisa melanjutkan. Kadua. Yén ya nyuwun sesari tidak sinoi. Bin mati kal tomplok montor. Yén ya nengil jumah. Kalale kelulu. Yén ya bani-bani. Jero walian. Alon-alon di Segara. Tuh, 2 tahun. 2 tahun lalu, kan. Pun simpel, padahal Bapak. Kan ya. Di Polda Polresta. Tahun mangkin lah ya. Jangan ya, ya. Usan go pesuang nih. Yang lawan siapa gelah? Kapan kene? Sing tiba kamu. Madaging apa? Sampun. Sampun, sampun. Nah, suba tinglas, suba tinglas penyakit. Oh, tuh, tuh. Ini di kuku mana? Suba jelas, suba jelas penyakit. Né jani melah ningal jamu. Tapi tinggal ini. Ratu Éngkénang kal makurenan, kadi rasa matunangan, sing ngidak. Aja, lho. Curhat maliané, tuh. Jelas-jelas kéné panatiang sing ngidang melangkung. Sing dadi majujuk. Negak, negak dong, batana. Aduh. Dwagung. Nah, ané céwék. Ané céwék, ning kena. Céwék. Tuh, né malu bandit. Ayo, jangan ten, panane. Béh, balian apa kok melo-melo? Buat apa, apa? Bang, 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 bang. Bang balian alit gén ka gedong ngubadin. Ané lénan dini bareng jak manira. Eh, ayo dini. Ya, pecah, pecah, pecah. Mone, sambil ngantos nang ngubad. Mone aliang manira nasi jinggo. Pang misi pirnya nah. Dua. Manira seduh. Ah, dadi macucuk harus hormat jak Betara, dané. Sakti sajan bayang. Jangan melo. Sakti, nenek. Eh, kalian sakti. Sakti, sakti. Jangan melo. Tenang, tenang. Siapa, siapa yang terkenal? Mula suka siki, jeg mangkat jadi telané ngubadin. Déwa, déwa, déwa. Mu, lega, mu, jangan marah, mu. Ada, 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 mu. Ada. Ngajak blok-blok saja nih. Bedéhang, bedéhang. Bedéhang. Cepat aja gitu ya. Ya, mati. Bedéhang, Bro. Mati, ya, mati. Mau saja. Hei, kopong kanjo. Eh, cai wong bulan mako jan kejar. Semungan jani kok. Tepuk cai makin cai aja. Dari mana dosa cai ini? Eh, prapanca gitu. Eh, prapanca cai. Sing medaya, wake cai kepaya, pakai medaya musuh, eh. Jani semungan mati cai. Eh, kenapa itu? Kalah. Kalah itu, kalah. Oh, kalah, kalah. Eh, ada buang nih. Nah, nah. Dosa kurang kaja, benang kaki magelana. Eh, ayo mau buat apa ya, ya? Baiklah, Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, demikian tadi telah kita saksikan bersama Parade Arja Duta Kabupaten Badung. Beri tepuk tangan yang meriah sekali lagi untuk penampilan yang menghibur pada malam hari ini. Akhirnya, saya atas nama panitia mengucapkan terima kasih atas kehadiran dan antusiasme Bapak Ibu sampai dengan malam hari ini. Sampai jumpa pada pementasan berikutnya. Om Santi, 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 Om. Tapi ada nggak bisa goreng?